Khajani takhuk tei bukhuk chwng puila nono, jara bagan malik rok, jara rubber gwnang rok khub sabdan khe tongbai sidi, khub husiar khe tongbai di. Nok rogo okha phano gate tala rwnai okhori, noile nini seat rok tongkha khe ba rowui nai nogo dai kwlangwi okhori, hinkhe okhoya hinkhe tabuk sikok akarmani mar. Chini yang to bagano daily ni scrap to kwmao kwmao, scrap kaisa phano se kwrwi kha. Rubber bagan ni scrap kaisa phano se kwrwi kha, hinkhe seat bo tabuk khokjagwi tongo. Hinkhe naidi, jara bagan jara tongnai rok khub sabdan khe tongbai di, naikolwi kaham khe, hinkhe le bebak no khokjak bainai tabuk sikok se mar khe akarmani rubber seat rok nokhla o se phainai khogwi tongphaikha. Bagan ni to scrap kwmao kwmao daily no, aboni bagwi nongno khub message rwi rio, jara rubber bagan tongnai rok, seat gwnang rok, scrap jara tongnai rok khub sabdan khe tongbai di abono. কই? হ্যাঁ? জোরে কও একটু। তোমার কি লাগে বাইন্ধা রাখছে? হ্যাঁ? রাবার? রাবার নিছিল? নিছে? হ্যাঁ? তুমি কিনতে আইছে না? কি লাগে আইছে না? চুরি করছে? বাড়িতে লোক নাই দেখে চুরি করছে নাকি? হ্যাঁ? বাড়ি কই? হ্যাঁ? উদয়পুর কোন জায়গা? হ্যাঁ? একটু জোরে কও। গোকুলপুর। তোমার নাম কি? লুটন। হ্যাঁ? লুটন। দুটন কিতা? চক্রবর্তী। হ্যাঁ? চক্রবর্তী। দুটন চক্রবর্তী। আর বাবার নাম? জগবন্ধু চক্রবর্তী। হ্যাঁ? জগবন্ধু চক্রবর্তী। Hingkha khe chini Poddonagar VC 1 number ward bo Adibasi colony hinjago. O jaga o phaiwi o je tamni bono Nutun Chakraborty hinwi khoroksa bo sikok, bo siri twi khoka rubber sheet prai 14 theke 15 ta moto sheet bego dai khibkha. Hingkhe nukhungni malik kwrwi. O nukhungni malik kwrwi somoio bo khogwi nongkhorwi thana naiphuru amchaini chwrairok koyekjona bai manjagwi romwi narakjakha. Aboni pore hingkhe nukhungni malikno khobor rwui, hingkhe aboni pore ang ano bo phone khailaikha, hingkhe ang saimamani pore o jaga khabar wng phaikha nukha je Nutun Chakraborty bo rubber sheet already bag o dajak, bag o damani pore bo khara naiphuru manjagwi parani lukurok bai manjagwi khaui tonjakha. Aboni pore Bisramganjni prosason rokno phone khaiwi chwng thanani yaphao yapharwi rwkha.